Zega. Muli bwanji koso mmene mpezeka ine ndine chibagala Taliban makaona ka video aka maona network imene ayika wenene izi zakumaika kuti mmathawa cholinga chokuti pa 16 network isazagwire ntchito ndi njira imodzi yobera sango nde izizi muone tima video palena kakumana kuti ayi mukapanga musatumiziro wina aliyese mukajambula chonde musatumiziro wina aliyese kukosa kwa Malawi TV munthu uyu amanena kuti chonde chokuti afuna adziwitsa Malawi kuyenda kuti ayi mukajambula musatumiziro wina aliyese zofunika kuti ife Malawi tikhale ochenjera pa 16 pano ndithu pa nthawi imene tikonzera kuti zisankho zichitike mu Malawi akamakula mtima anthuwa akuziwa chimene akupanga izi akumayika mmathawa zimenezi cholinga chokuti mmene mo network isokonekere akumayika mmalo moti network isokonekere ndeti khale osamala pa 16 pano zisankho zimene zikubwera zikuonesa kuti zasokonekera kale zisangozo zasokonekera kale. Kumeneko kunali kulankhula kwa mkulu wina amene amadzitchula dzina kuti Taliban Chipapex. Iyeyo amalankhula kumanamiza Amalawi kuti kakalipo mwaonako akuti amene woto ndi makina amene IMCP akuponya m'madera osiyanasiyana ndi cholinga chokuti asokoneze network ya zisankho. Mulafa kwake mwamumvera nokha Amalawi akuti itu IMCP akonzekera kutsasokoneza network ya meki ndi cholinga chokuti abere bwino zisankho pa 16 September 2025. Nde amene simadziwa kamekena kameneka sikopera zisankho ayi zimaona mkuluyu ndi zabodza. Kamekena kameneka kamachira kuti wildlife camera ndipo ntchito yake ndi kuthandiza anzathu amene amagwira ntchito zoteteza chilengedwe kuti azitha kudziwa kuti nyama zakutchire zimakhala bwanji makamaka usiku. Ndipo makamera amene amajambula zithunzi zosiyanasiyana ngati nyama ikadutsa kuti nyama zimadya bwanji usiku, kuti nanga nyama zimagona bwanji usiku, nanga zikamaswana nyama zimenezi zimaswana bwanji. Kamera imeneyi imathandizira kuti anthu asayansi zachilengedwe azidziwa zimenezi kuti nkhalango zathu, nyama zathu uno wathu Malawi azisamalira bwanji kuti zikhale zikupita patsogolo komanso kubweretsa chuma cha dziko lino pokopa alendo. Nde wina asakunamizeni kuti makina amenewa ndi makina othandizira kubera chisankho. Ameneyo ndi wabodza, akufuna kusokoneza zinthu komanso angofuna kuti inuyo akugwetseni mphwayi. Inuyo voti yanu ngati munayesa kuti kavota ili mu mtima. Voti yanu amene mukamuvotere mukumudziwa. Pa 16 September pano chonde dzukani pitani mukamuvotere munthu amene inuyo mukumufuna. Wina wake asakugwetseni mphwayi zokuti chisankho chaberedwa kale. Utenga umeneyo wanu kunyasa voice box musanachoke mwachizolowezi mungotipatsa ku like, subscribe komanso musayiwale kuchita comment in the comment section below pompano pa Nyasa voice box.